Ég heiti Sigríður Thorlacius og ég stödd í Bangladesh. Nánar tiltekið í höfuðborginni Dhaka. Hér búa víst 30 milljónir manns. Og ég hef heyrt að aðstæður hér séu erfiðar, koma sérlega fyrir börn. En ég hingað komin til að kynna mér það starf sem að UNICEF vinnur hér og heimsforeldrar. Og ég veit ekkert við hverju ég á búast, en ég bara spennt, en líka svolítið kvíðin. Við sjáum hvernig þetta fer.